Nelten sabin juri gati ko sabin ge Bapal Jibon channel re ela daram. Endo mar tising bu leya Hindi lo te, chi Hindi lo te chandu rea nutum. Chine chi mene tana hulan barsing kaji bu tai kana. Chi Hindi likate, maine likate, ando chandu likate bu jodi bu neleya, nele redo, na chilike January, January do mage do kabu meneya cha. To first chandu tana, nen Hindi likate do January, ando abu likate do mage. Endo ina lo, January lo, ando mage lo kabu miseya. Ina do first tana, endo ina do January bolo en rege mage chandu mente do kabu meneya. Ina geng sumjau bu lagi nenre agu kaden, chi nikan ol agu kada. Chi ina January do mage do kabu meneya. En hisab te nan, en hisab en esu pure bu chakado geya. Endo ina ge en ta akon bugi likan sumjau bu lagi nen party ken bai tada, chi bai tana. Damar tundu jong bu lecha. Endo ina ge, na Hindi likate January chandu re, January chandu maine re, mage chandu mente do kabu meneya. Chine chi na nenre ka jaga re bu. Nenre uban tana chi, chilike abu akowa lo ente abu lo talmel bano, midge kasa sena. Akowa ipen no te, abu ipen no te, abu do 40 odong lika sesena, akowa do inka ge mente tarik hisab sesena. Da abu chandu bu nele cha, chandu lo te sesena. Chandu lo te chi musing kaji ke lika, suleng lo te abu sesena, ako do tarik lo te. Tarik lo te maine sesena, ako do maine mente abu do chandu lo te suleng, chandu suleng lo te sesena. Ene ina geng usar bisar tin jaga re bu. Endo mar nika mena, endo na chilike bu neleya, Hindi lo te bu neleya, endo Hindi lo te bu neleya, endo ninpa bari chandu talamiya, November ando December. ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮ, ᱪᱤᱞᱤᱠᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱫᱚ ᱠᱟᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱪᱤ ᱱᱮᱱ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱮᱱᱫᱚ 15, 16 ᱭᱟ ᱛᱚ 12, 13 ᱯᱟᱨᱮ ᱤᱱᱯᱟ ᱛᱮ, ᱵᱟᱝᱛᱚ 18, 19, 20 ᱯᱟᱨᱮ, ᱮᱱ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱯᱟᱨᱮ, ᱤᱱᱯᱟ ᱛᱮ ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱛᱟᱞᱟᱯᱟ ᱡᱚᱝ᱾ ᱛᱟᱞᱟᱯᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱟ 20 ᱯᱟ ᱛᱮ ᱩᱝᱠᱩᱲᱩᱭᱮᱱ ᱫᱚ ᱤᱱᱯᱟ, ᱭᱟ 15 ᱯᱟᱨᱮ, ᱭᱟ ᱛᱚ 11, 12 ᱯᱟᱨᱮ, ᱤᱱᱯᱟ ᱨᱮ ᱛᱩᱸᱰᱩ᱾ ᱱᱟ ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ, ᱱᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱟᱧ ᱢᱮᱛᱟᱯᱮᱭᱟ? ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ 15 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱱᱟ ᱥᱮᱥ ᱮᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ 15 ᱯᱟᱭ ᱛᱮ example ᱤᱧ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ 15 ᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ 15 ᱯᱟ ᱡᱚᱝ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱜᱩᱣᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱤ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱜᱩᱣᱟ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱟ ᱢᱮᱰᱚ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱵᱩ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ ᱛᱟᱞᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱛᱟᱞᱟ ᱡᱚᱝ ᱢᱮᱰᱚ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱥᱮᱥᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱟᱜᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ᱾ ᱮᱱᱮ ᱤᱱᱠᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟ ᱠᱟᱵᱩ ᱩᱲᱩᱜ ᱤᱪᱤ ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱜᱮ ᱢᱟᱜᱮ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ ᱛᱟᱞᱟ ᱯᱟ ᱮᱛᱮ, ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ ᱪᱤᱞᱤᱠᱟ 20 ᱯᱟ ᱵᱟᱝᱛᱚ 15 ᱯᱟ᱾ ᱮᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱞᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟ ᱠᱟᱧ confirm ᱫᱚ ᱤᱪᱤ ᱤᱢᱤᱝ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮᱥᱮᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱥᱮ ᱦᱩᱰᱤᱧᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱥᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣᱟ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱛᱟᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟ ᱞᱚᱜᱛᱮ ᱱᱟ ᱤᱲᱤᱡ ᱵᱟᱲᱟᱝ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ ᱟᱸᱰᱚ ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱢᱟᱜᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱟᱹᱴᱤᱧᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱢᱟᱜᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ, ᱟᱸᱰᱚ ᱱᱤᱱᱯᱟ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟ 15 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱵᱤᱴᱟ ᱞᱮᱱᱟ ᱪᱟ, 16 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱯᱟ ᱛᱮ, 16 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱯᱟ ᱛᱮ ᱤᱡᱩᱜ 15 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱯᱟ ᱡᱚᱝ᱾ ᱪᱤᱱᱮ ᱪᱤ ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ, ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱟᱫᱟᱭ ᱛᱮ ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱟᱫᱟ ᱡᱚᱝ, ᱵᱟᱫᱤ ᱪᱟᱸᱫᱚ᱾ ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱫᱤ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱞᱚ᱾ ᱢᱟᱜᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟ ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱟᱫᱟ ᱨᱮ, ᱟᱸᱰᱚ ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱫᱤ ᱪᱟᱸᱫᱚ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱯᱷᱮᱵᱽᱨᱩᱣᱟᱨᱤ ᱨᱮ, ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱯᱷᱮᱵᱽᱨᱩᱣᱟᱨᱤ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱪᱟᱸᱫᱚ᱾ ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱯᱷᱮᱵᱽᱨᱩᱣᱟᱨᱤ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱥᱮᱥᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱮᱱᱪᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟ ᱯᱷᱮᱵᱽᱨᱩᱣᱟᱨᱤ ᱢᱟᱨᱪ ᱨᱮ, ᱯᱷᱮᱵᱽᱨᱩᱣᱟᱨᱤ ᱢᱟᱨᱪ ᱨᱮ ᱦᱟᱯᱟᱞ ᱪᱟᱸᱫᱚ᱾ Ene inka bapari chandu nenre talomeya. Chine chi, ninpa te ada, November te ada sab keda, December te ada. Mendo chandu enre boloena mente. Ene inka hisab te. Ina kabu kaji chi, na January rege mage chandu do mente. Ene inka ada ada boloa, chi tara jana tara jana sabeya mente. Na November ada sab keda December ada. Enchana baina mage chandu. Nenre taine mage chandu mente. Ina do ina kañ kaji bu tana chi ninka renga tai permanent ninka ga taina mente. Idi barang do tai kana ge tarik polo do. Endo ina ge sumjao rasa bu tana. Nen chandu kore, nen bari chandu re mendo chandu abu tai kana. Ada ada re inka chandu taina mente. Namar arpa bu liye. Enchana ninpa bu liye. March ada te, last pa te 20 tarik chi 15 16 pa en pa te chitan pa jong. In pa te 30 tarik chong sabiya. 30 tarik mene, 15 April pa jong sabiya. Endo ina ba tana bapal chandu. Ente April ando May re achar chandu sabiya. May ando June re aten chandu sabiya, chi aten chandu taine. Ando June ando July re ador chandu taine. Ene inka ge ada ada chandu sabiya. Inpa ungkudui tege ada ada sab ked do, inpa jakat ada ada ge sabiya mente. Endo na bu sumjao tan ge, March April re bapal chandu, ta April May re mendo chandu menteya. May June re mendo chandu. June July re mendo chandu. Ena inka ependo ada ada sabiya. Chine chi bapari ol tana ada ada sabiya cha. Ente do bapari ol tana nimpa. Namar arpa ulle. Enchana mena July ente August re. July ando August re kora chandu taine. Ando August ando September re jonom chandu taine. Ando September ando October re suken chandu taine. October ando November re sardi chandu taine. Chine chi, 1 te 15 tarik pa jong do sardi chando ge taika no. November jong do 1 te 15 tarik jong re, chi 15 tarik jong pare sardi chando ge taika no. Na 15 tarik pate 30 tarik jong pa do ina mage chando bolo kano mente. En hisab te en tarik do kañ kajidi perfect do, en do en hisab te jagar abu iri barang kane do tain geya. Mendo en chando ge taina mente kaji abu tana. Chilike November ando December redo mage chando taikano. Ina bu udu riketa. Ina bu nele to ena banto January ge mage chando mente do kabu mendai. Chine chi abu do inka do kabu ayaro abu e chando cha neko leka do. Chine chi ayaro men kedo November, December pare sabiya. November, December pare sabiya, en pate mage chando do ayar no ot menteya. Ena inka gin sumjao nagin jagara bu mente. Esu pura bu chakado geya. Chi nilat ko social media, Facebook kore. Chi esu tara tara nilat ko. Ente inan jagar dance ake ena. Chi mage, en pa ona January ko ol tada. Inka ko hisabiya. January do mage chando, ando February do badi chando, ando March do sendra chando, men leka inka ko hisabiya. Endo ina lo mid ge kabu mid ge. Chine chi iri barang abu do mina mente. Iri barang men kedo ina lo kam, ina lo do kabu matching ya. Ina lo matching kedo bu galidiya menteya. Endo ena inka ina lo ka matching kate okon pade sabiya ina bu chir geli menteya. Ando abu gorbani do bu nilat ge tana tara tara do. Abu gorbani do bu nel namiya. Chi okon okon chando re, okon okon maine tala kano menteya. Ina do bu neliya, ula kano chitan re. Ina kuti para ol no akana gorbani jodi okoy ta re mina re, nel daiye bu. Okon chando re nalo bolo kano menteya. Endo bu nel daiye. Endo ina gin kaji rasa taikan nenre. Chi nalo bu tule mala er do joka abu molong joka bu sere inanga menteya. Chi molong atang joka bu sere inanga bu chir gele che ona. Nen chando nen ada te nen ada do jong do nen chando taina menteya ado bu chir gele. Namar pu chirgel ked ge tara chimin ge nama ko bu hijuk seter akan ko, ando papari ko, chibu chirgel akad ko aire re, kabu mukuño cha. Na do kabu chirgel akad ko lagid ge taikina. Okon ko inka ko bu nele tan ko, bu nele taikin ko. Endo ina ko bu bugi leka bu sapa sapa bu nel ruwe cha, sapa sapa mena ge. Chi bugi leka te bu etor sumjao yan chi bu kabu sumjao na comment re bu jagar kule cha. Ando sabin ge mar, chimin ge bu nel bita kena nen tundu jong. Sabin ge aling pate, dunue, juhar.